Aldığınız her şey arkadaşlar 100 ruble. Bugünkü videonun konusu yapay zeka 24 saatimi yönetiyor. Sipariş ettiğim ürünleri şimdi almaya gidiyorum. Etraf çok güzel duruyor. Havaya bakar mısınız? Kuryer beni yaklaşık olarak 5-6 dakika önce aradı. İnşallah adamı çok fazla bekletmemişimdir. Soruyor muymuşum şimdi yapay zekaya? Kuryerden siparişlerimi alayım mı yoksa 10 dakika daha bekleteyim mi? Konudan çok bağımsız olaraktan sizi bambaşka bir yere getirdim ve şu an etrafımda arkadaşlar pamuklar uçuşuyor. Ben böyle bir şeyi daha önce görmedim. Bilmiyorum ne kadar kamerada belli. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Yani resmen etrafta pamuk uçuşuyor ve burada pamuklar var, yani dokunuyorum. Pamuk. Biraz önce bir sınavım vardı. Sınavımdan çıktım şimdi. Gayet mutluyum. Neden? Çünkü verdiğimi hissedebiliyorum. Sınavı geçtim. Videonun konu başlığı yapay zeka günümü yönetiyor. Aslında yapay zeka olmasa geçemezdim. Yani bir nevi yapay zeka bana yardımcı oldu diyebilirim. Aslında yapay zeka bizim bir günümüzü değil, her günümüzü yönetiyor. Şimdi nereye gidiyorum? Aslında video hala tam olarak başlamış değil. Şu an yapay zeka ile uğraşmıyorum. Neden uğraşmıyorum? Çünkü arkadaşımla buluşmaya gidiyorum bir tane kafeye. Kendimi tamamen yapay zekanın güvenli kollarına bırakacağım ve benim bir günüm yönetecek. Oy oy oy, şu an abi tam Yekaterinburg sokaklarının ortasına oturmuş bulunmaktayım. Biraz ileri geleceğim çünkü çok şeyde kaldım. Evet, şu anda Yekaterinburg'un en işlek caddesine oturdum diyormuşum. Yok, öyle bir şey yok arkadaşlar. İnsanlar geçiyor ve beni seyrediyor. Ne yapıyor bu gerizekalı diyorlar. Yanımda 8 Plus'ım var. Amerika'dan 80 dolara aldığım 8 Plus'ımla birlikte Gemini'ye bugün soruları soruyoruz arkadaşlar. Evet, hemen. Gemini'cim, öncelikle beni duyuyor musun? Evet, duyuyorum. Sesiniz çok net Tamam, geliyor. boş yapma. Şimdi ben bir video çekiyorum ve yapay zeka günümü 24 saatliğine yönetiyor. YouTube kanalımı sana linkini birazdan atacağım. Şu anda Yekaterinburg'da, Rusya'da okuyan bir öğrenciyim. Bana şu anda 3 tane görev ver. Bugün içinde şu 3 tane görevi yapman gerekiyor diye bana bir şey söylemeni istiyorum. Tamam. Şimdi ne yapabilirim? Bana bunlardan birazcık bahset. 3 tane görev ver bana. Harika bir fikir. Bir öğrenci olarak Yekaterinburg'da geçireceğin gün için ilk görevin Rusça pratik yapmak veya derslerine odaklanmak olsun. İkinci görevin şehrin tarihi yerlerinden birini, örneğin Platinka'yı ziyaret edip videolarına güzel bir şehir manzarası katmak olsun. Üçüncüsü ise vlogun için gün içindeki deneyimlerini ve hislerini samimi bir şekilde anlattığın o özel anı kaydetmek olabilir. Nasıl? Bu görevler kulağa nasıl geliyor? Beni birazcık daha zorlayacak bir şeylerin var mı elinde? Arkadaşlar, bize çok saçma şeyler söyledi. Ben bunu düzelttirirdim de. Neyse, dediğini yapalım. Rusça pratiği nasıl yapacağız onu düşünelim. Öncelikle aynen onu bir sorayım. Kanka, şu an mesela ben sokaktayım. Nasıl Rusça pratiği yapabilirim? Bana birazcık bundan bahsedebilir misin? Sokaktayken pratik yapmanın harika yolları var. Mesela bir kafeye girip Rusça kahve sipariş edebilir veya birine adres sorabilirsin. Hatta sokaktaki tabelaları okuyup bunları vloggingin için çevirebilirsin. Bu hem doğal bir etkileşim sağlar hem de videonun otantik bir hava katar. Ne dersin? Bunlardan hangisini denemek istersin? Arkadaşlar, o zaman gidip Rusçamızı geliştiriyoruz. Harika bir karar. Sus lan artık. Pratiğinizi yapın. Şimdi buradan markete gidiyorum. Ne alacağımı da bilmiyorum ama bir tane market bulup markete gireceğim. Rusça pratiği yapıyoruz hemen. Aha, buldum arkadaşlar. Abi bir tane markete girdim. Yani markette her şeyi kendiniz aldığınız için kasiyere soru bile soramıyorsun yani. Kendin alıyorsun ve çıkıyorsun. O yüzden oradan çıktım. Ben Rusçamı video içinde geliştireceğim. O yüzden şeyi iptal ediyoruz. Marketi iptal ediyoruz. İptal. Evet, şimdi yapay zekaya ikinci görevime giderken otobüs mü kullanayım, yürüyerek mi gideyim yoksa samokat üzerinde, scooter üzerinde mi gideyim onu soracağım. Gemini'cim, bana hani dedin ya işte tarihi gezilecek yerleri gez diye. Oraya sence scooter üzerinde mi gideyim, yürüyerek mi gideyim yoksa otobüsle mi gideyim? Nasıl gitmemi istersin? Scooter'la gitmek bence hem daha dinamik bir seçenek olur hem de vlogger olarak çekim yaparken sana büyük bir Tamam, esneklik scooter'la sağlar. gidiyorum. Şehrin Bunu diyeceğinden o kadar emindim ki scooter'ların yanında duruyorum bu yüzden dolayı. Mesela ben şunu anlamıyorum. Şu an burada kırmızı ışık yanıyor. Herhangi bir araba yok ve yaya geçidindeyiz. Ama bekliyoruz yani. Neden bilmiyorum. Polis de yok. Geçsem mi acaba? Burada bir tane öksüz scooter buldum. Şimdi uygulama üzerinden bunu aktif edip gidiyorum. Neyse arkadaşlar, gidiyoruz. Like it's delirium, ay, ay, like it's delirium, ay, I got delirium, ay, like it's delirium, yeah.
20 dakika skutura bindim arkadaşlar. Her dakikası 6 rubleydi. 6 ruble 30 sentti. Ve totalde 188 ruble falan ödedim. Neden o kadar ödedim? Çünkü abonelikler oluyor burada. Eğer siz abonelik satın alırsanız başlatma ücreti olmuyor. Yani bir aylık abonelik çok pahalı bir şey de değil. 100 ruble, 150 ruble falan. Onu aldığınız zaman başlattığınız her yolculukta sizden o parayı kesmiyor. Ama benim o aboneliğim bir 2-3 gün önce bittiği için yeniden almak istemedim. Keşke alsaydım, daha mantıklı olurdu ama. Ya buraya geldim, şöyle göstereyim etrafımı. Buraya geldim, arıza uyarısı çıktı scooter'ın üstünde. Lan ne oluyor dedim, saatime bakıyorum. Diyor ki yasaklı bölgedesin, scooter burada çalışmıyor. Abi scooter'ı normalde buraya park ettim de bunlar başka marka. Onların izni var, bunun izni yokmuş. Bunu gittim geri elimle sürükledim. O da birazcık benim zamanımı kaybettirdi. Ah yapay zeka, ah. Evet geldik arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size nereye geldiğimizi. Şu güzelliği görebiliyor musunuz? Etrafımda bir kilise var. Çok küçük bir kilise. Şöyle göstereyim. İçine girmek istiyorum. Evet, Rusya'nın tarihi alanlarını geziyoruz. Burada bir tane amcamız bizim etrafımızı güzelleştirmeye çalışıyor. Ananı satayım lan. Arkadaşlar şu böcek benim üstüme kondu. Lan oğlum kiliseye gireceğiz dedik de tamam yani. Büyük ihtimal video yasak. Etrafı göstermeye çalışacağım sizlere. Deniyorum şansımı. Gerçekten tahmin ettiğimden de daha küçük bir kiliseymiş. Allah, çocuklara bak ne yapıyorlar burada. Bebelere bakın, bebelere. Havuzu boş bulmuşlar, hemen girmişler. Aha düştü. Oğlum burada çocukları çizen insanlar var. Çocukları mı çiziyorlar, neyi çiziyorlar bilmiyorum ama. Это выглядит очень красиво. Bu teyzemiz bizim güvercinleri besliyor. Kiliseyi çizen öğrenciler vardı. Bu öğrencileri Rusya'da her yerde görebilirsiniz. Ne kadar güzel bina varsa altına oturup o binayı çiziyorlar. Bunlar onların okul ödevi oluyor. Okulda böyle ödevler veriliyor ve buraya gelip onları çiziyorlar. Hatta burada yanımda bile başka bir şeyi çizen öğrenciler var. Şöyle göstereyim. Bunlar da çizim yapıyorlar. Şimdi ben tekrardan yapay zekaya bir şeyler sormak istiyorum. Diyeceğim ki şu anda dediğin yerde geziyorum. Şimdi ne yapmamı istersin burada? Senin dediğin yere gelmiş bulunmaktayım şu anda. Yürüyorum orada. Tarihi mekanları gösteriyorum ve ayrıca bir tane kiliseye girdim. Kiliseyi çizen insanlar vardı. Şu an başka burada yapabileceğim ne gibi görevler var mesela? Büyük bir caddedeyim. Ne yapabilirim buraya? Yarım saat oturayım mu? Aşağı mı atlayayım bir yerden? Ne gibi şeyler yapabilirim? Bana 2 tane görev ver. Harika. Oradaki atmosferi hissetmek harika olmalı. Şimdi videolarına renk katmak için 2 eğlenceli görev veriyorum. Birincisi, caddedeki yerel satıcılardan biriyle sohbet edip geleneksel bir sokak lezzeti deneyebilirsin. İkincisi de kiliseyi çizen sanatçılardan birine yaklaşarak onun hakkında birkaç soru sorabilir ve onunla kısa bir röportaj yapabilirsin. Nasıl, bu görevleri beğendin mi? Arkadaşlar zaten ilkini ben sana niye söylüyorum oğlum? Zaten ilkini yapmış bulunmaktayız. Pardon, ikincisini yapmış bulunmaktayız. Diyaloğa girdik. Şimdi bir tane satıcı bulalım veyahut bir aktivite yapan bir insan bulup onunla iletişime geçmeye çalışalım. Bakalım ne olacak. Benim burada bildiğim sokakta satranç oynayan yaşlı, satranç oynamayı bilmeyen dayılar var. Onları bulursam arkadaşlar, bir de üstüne yenersem mükemmel olur. Like it's delirium, ay, ay, like it's delirium, ay, I got delirium, ay, like it's delirium. Sadece şu bulutların ne kadar görkemli gözüktüğüne bakabilir misiniz? Evet, çıkar çıkmaz burada satranç oynayan dayıları görüyoruz. Yaşasın! Bakın orada da çizim yapan insanlar var. Herkesin sınav haftası olduğu için herkes çizime gelmiş. Adam gerçekten umrunda değil şu an. Adam telefonla konuşuyor. А вы хотите быть белым или черным? Ручка? А есть? А вы уже сколько лет играет в шахматы? Я? Да. Это не важно, я то играю. Он как родился, так начал играть. А сколько вам лет? Мне Да. 70, сколько Путину, плюс... То есть сколько? Ну, Путину сколько? Я не знаю, 75? 6? 4? 3. 3? Слушай, а кто лучше выглядит, я или он? Вы оба Да, хорошо вот выглядите. одинаковые возраст. У вас как будто здесь золотые зубы. Зубы, да? Да. Один.
Один золотой. Один только. Один золотой. После этого деньги закончилось. like it's delirium. Ay, ay, like it's delirium. Ay, Я это не заметил. Я подумал, что это нельзя. Я это не заметил вообще. Я очень быстро играл. Я не думал. like it's delirium. Ay, ay, Arkadaşlar bir tık afalladım. Ama toparlıyorum gibi şu anda. like it's delirium. Yeah, yeah, like it's delirium. She just wanna bounce to it, baby. Get your get. Мне вообще не осталось ничего. Это была очень хорошая игра. Нет, мне нужно сейчас идти. Spasibo вам большое. Это было очень хорошая игра. Arkadaşlar gayet güzel bir şekilde oynadık. Çok tatlı amcalardı. Bir tanesinin bugün doğum günüymüş. Bana şeker getirdi verdi. Şimdi burada onların standları var. Buradan bir şeyler alıp destek vermeye çalışacağım bunlara. Gerçekten çok iyi davrandılar. Şöyle kitaplar var arkadaşlar. Göstereyim. Hiçbir okuyacağım türde bir şey değil ama. Bir tane satranç kitabı aldım. Arkadaşlar destek olmak için. Adam hepsini okumuş gerçekten. Orada bir sürü satrançla ilgili kitap vardı. Adam da bu arada gayet güzel oynuyordu. Kaybettim. Sadece bir yerde hata yaptım. O hatam yüzünden sonraki oynadığımız hamleler gitti. Yani tek o bana sürekli şah çekti. Şah çekmese oyun bitiyordu. Ben kazanıyordum ama şah çekecek yolu bulduğu için o kazandı. Cemile'nin söylediği çoğu şeyi yapmış bulunmaktayım. Son olaraktan bir yere oturup bugünün şeyini çıkartmam gerekiyordu. Özetini çıkartmam gerekiyordu. Yoruldum be arkadaşlar. Vallahi patik giydirmişler. Köpek yeşil patikli yürüyor. Evet, bugünün anlam ve özeti neydi? Bazadanlı. Veri tabanı dersimi verdim ya. Şu an çok mutluyum. Ne desem ki. Sabah arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Sabah yaya geçidinden geçeceğim. Yaya geçidi var. Yürüyorum. Kırmızı ışık var sandım ve orada durdum. 4 tane araba birlikte benimle durdu. Lan dedim ne oluyor? Bir baktım yaya geçidiymiş. Ben bunu niye anlatıyorum ya? Allah'ım sabır ver ya. Yeterince boş yaptığımıza göre buradan gidebiliriz. Yapay zekacığım, şu anda ben yemek istiyorum da ne yiyebilirim? Şu an bana dediğin yere ben gittim. Palatyentka mıydı? Öyle bir yerde gittim oraya. Ben ne yiyeceğim burada? Bana yiyeceğim şey söyler misin? Nereye gideyim? Lütfen beni yormadan söyle nereye gitmem gerektiğini. Acıktığınızı anlıyorum. Hemen yardımcı olayım. Plotinka yakınlarında Rusya'nın geleneksel mutfağını deneyebileceğiniz çok güzel yerler var. Mesela pelmen yağdığında bir yere gidip meşhur Rus mantısı olan pelmeni yiyebilirsiniz. Hem doyurucu hem de Yekaterinburg'a özgü bir lezzet. Nasıl, kulağınız geliyor? Pelmeni sevmiyorum ki ben. Pelmeni istemiyorsanız başka seçenekler de düşünebiliriz. Mesela Rusya'da çok popüler olan blini yani ince Rus krepçikleri yiyebileceğiniz yerler var. Hem tatlı hem de tuzlu çeşitleri olan çok lezzetli bir alternatif. Ya da geleneksel bir Rus çorbası olan borş çorbası denemek ister misiniz? Rusların böyle özel meşhur bir tatlısı var. Oraya gidiyorum onu yemeye. Bir tık uzaklarda olduğunu hatırlıyorum ama onu satan yeri biliyorum. Şimdi oraya gidiyoruz. like it's delirium. Ay, ay, Bakın burada da resim çizen insanlar var. Hepsinin ödevi. Ve orada da var. like it's delirium. Yeah, yeah, like it's delirium. She just wanna bounce to it, baby. Get your Size get on. köpekle olan bir tane anımı anlatmak istiyorum. Bir keresinde bundan yaklaşık 1 yıl önce falan parka gitmiştim arkadaşlar. Parklarda hani böyle yürüyüş yolu olur ya. Yürüyüş yolunda böyle köpeğini falan gezdirirsin. Kendi evimin önündeki parkta Allah'ım yürüyorum, telefonda konuşuyorum. Yanıma bir tane kız geldi. Elinde küçücük köpek böyle. Hani hav hav havlayan köpekler var ya böyle minicik olur da böyle çok ses çıkartanlardan. O geldi. Ya hiçbir şey yapmıyorum. Köpekten falan da korkmam ben. Yani o kadar Amerika'da falan evimizde bir sürü köpek olmuştu, domuz olmuştu. Ama ne oldu? Köpek geldi benim sol bacağımı bir tut. Allah'ım böyle bir tuttu. Köpeğe atmaya çalışıyorum. Sahibi çekmiyor. Sahibi sadece bakıyor. Allah'ım ben köpeği tekmeledim. Köpek en sonunda beni bıraktı. Sonra gittim kuduz aşısı oldum. 3 tane herhalde. Sonra gittim ben bunların köpeğini bunları falan şikayet ettim. Evet öyle bir anım vardı. Hemen anlatmak istedim onu. Şimdi arkadaşlar Rusya'da ünlü bir tatlı yemeğe gidiyoruz. Çok da tatlı dediğime bakmayın. Krebin üstüne çikolata şey yapıyorlar yani. Alın sana bilinç ki bu kadar. Ormanın içine böyle bir tuvalet yapmışlar. Şimdi ablayı çekiyor gibi olmuyor. Ama tuvalet var orada yani bakın görün. Ağacın tepesinde bir tane mantar buldum. Sonunda o tatlımızı yiyeceğimiz kafeye gelmiş bulunmaktayız. Bu kafede çok güzel bir sistem var. Hemen ondan bahsediyorum. Aldığınız her şey arkadaşlar 100 ruble.
Hemen gösteriyorum nelerimizin olduğunu. Burada diyoruz arkadaşlar. Burada yiyeceğimiz için. Gördüğünüz her şey 100 ruble. Mesela örnek veriyorum, pizzaya tıklıyorum. Ben genelde 4 peynirli pizza alıyorum. Bir tane onu ekledim. Ondan sonra cihazımıza bizim burada arkadaşlar, evet, seçiyoruz. Hangisini istiyorum? Burada arkadaşlar 2 tane klasik. Ondan sonra yapay zekamızın bize söylediği borş çorbasını alacağım. Ama maalesef burada borş yok. O yüzden boş verin. Zaten çok da aç değilim. Sonunda oturacak bir yere gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Gerçekten çok yoruldum. Size şimdi hangi kitabı aldığımı göstereceğim satıcıdan. Evet, böyle bir kitap aldım. 30 derste satranç taktikleri diye bir kitap aldım arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Ve yapay zekamızın bize önerdiği menüye bakar mısınız arkadaşlar? Burada pizza var. 99 ruble. Burada da 99 ruble 2 tane içi boş krepimiz var. Ama o kadar kötü de değil tadı. Lezzetli. Hemen tadım testine geçiyoruz. Son olaraktan yapay zekaya sordum. Dedim ki eve gideceğim. Eve neyle gideyim? Uçarak mı gideyim? Koşarak mı gideyim? Otobüsle mi gideyim? Yoksa tramvayla mı gideyim? Yoksa metroyla mı gideyim dedim. Bana dedi ki metroyla git dedi. Madem Rusya'dasın dedi. Şimdi metroya giriş yapıyorum. like it's delirium. Ay, ay, like it's delirium. Ay, I got delirium. Ay. Günümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız şu anda. Yapay zeka bugün beni yordu. Şimdi buradan eve gidiyorum. Gördüğünüz gibi metroya geldim. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.